Enkai, maisho Enkai emayian iyiook, maisho Enkai eidimie iyiook te pookin, maisho Olaitoriani metoriko iyiook. Kake kegol tiniyieu nikirikoo Enkai nimiyieu iyie nijing atua ninye. Toning'o maatoliki oltung'ani le Enkai. Kayiolo ake ajo keesita Enkai imbaa supati tenaa Kenya tiatua enkishui oltung'ani obo. Kayiolo ake ajo ketii obo tiaka Olaitoriani entorie enkishui etoriko iyiook. Kayiolo ake ajo ketii obo ogira ajoki Olaitoriani, iyie taa kaisuyie naai alotie. Meisisi Enkai ang', tang'amu enkisisa Olaitoriani, tang'amu enkanyit, tang'amu enchunet Olaitoriani. Haleluya! Eisupat Enkai ang' nemeeta olotemakini, meeta likae supat, meeta likae oota enkidimata naijo enkidimata enye. Naa kayiolo entoki nabo, ore tenaa Kenya meeta likae oitoki alang'u ninye Kristo lotareto iyiook, loidimie iyiook tenaa Kenya. Naisho Enkai ai enashe amu keyiolo ataasa imbaa sapukin, keyiolo atalaku enkishui ang'. Tang'amu enkomono ang', tang'amu enkisisa, tang'amu lasarri lang' tenaa Kenya Enkai oonjoritin e Israel. Ore orpiree laipirare metoyu aikata, keiro nkolong'i pookin tenkarna e Yesu. Ng'oru enkiteng' niya taata orperere likimpirare, tiaki pee megiraki tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. Tiaki irorie peyie megira tenkarna Olaitoriani. Filipi tenkop e Roma tina kidoria e Makedonia. Ore ororei lenkai naa kemanaa tenkop pookin. Egira taata airorie olosho le maa. Nashipakino amu eteenaki osinka lenkai Paulo metaa meyiaki iterunye ntemat midol duo anaa itabaikia musho. Ejo ororei lenkai eji neimaki Paulo torkereri liokuni tina matua. Ejoki ore oshiake enkata pookin nadamu ntae naisho Enkai ai enashe. Naa tenaomon nadamu ntae pookin tenchipai sapuk. Etii Paulo korokoroni neeku egira airorie kanisa nemeboitare nabo o nabo. Paul was not having a one-on-one fellowship with his brethren. Meboitare apa nabo o nabo kake egira asiraki ena palai. Negira asiraki tenkata nairuto ilairukok amu eteenaki Paulo laa ninye oiterua ena sirit. Ninye apa founding father lele rorei lenkai tina anisa neitubulu. Neibung'i nelotu ang'as laijo eleleki aata tena rishata le corona. Nelotu enkata nagol naa kayieu naajoki ashe peeyiolouni Enkai ajo Enkai. Eyawua taata orkirobi oibung' koyokokonyokie orkarsis olaisinani. Nkwapi Olaya, nkwapi Afrika onoormointi onoo India, wenkop pookin telulung'ata. Kake eji meisisi Enkai oonchoritin e Israel amu ketii mbaa naagira aiture naagira aing'asiayie. Ore mbaa naagira aiture naa Paulo etii crossroad, etii enerish. Itanyamalaki ometaa kejoki ilalashera amu etaa kegila tauja tenatua naa keeku naaji eretoto ai sapuk ina naaji ashipakino oleng. Naa teneewuo sii metaa atobiko aaku tenebo ontae neimaki ilomon oogut. Nejo kaitisip ena nchere kayiolo ajo katon naa kabik aret intae pookin tenkaraki enkitubulunoto inyi weng'ida tiatua enkirukoto. Ore naaji enkomono olalikioroni pookin, ore naaji enkomono olairukoni pookin naa peebik ainosaa kulo omon supati peyie eyiolouni Kristo. Amaa taata kitii ang'? Amaa taata kitii nkaulele? Kegirai ayiolou Kristo teyie? Ibalie Paulo ajo ore faida sapuk nayau ninye enkop naa teneiruk iltung'anak Enkai, teneitubulu esirit naijo enoo Filipi, tenegira alikioo te Roma, te Makedonia. Eji nitoki ajo te korokoroni mee kagira aisinanu, kake tenadamu aomonoki ntae. Nejo naa kaning engolon sapuk. Ore oshiake enkata pookin nadamu ntae, naisho Enkai enashe. Naa tenaomon, nadamu ntae pookin tenchipai sapuk. Tenkaraki ina, nitaa intae ilaasak tenebo nanu. Mayiolo tenaa kigira adamu aomonokino. Ore ilairukok kumok naa olodumunye ake, neomonoki keon, neomonoki inkera enyenak, nitaman keon enkima, kake nerikino iltung'anak kumok oleng losesen le Kristo. Amaa taata meetae fellowship? Amaa taata amu ebaiki nikitii ewueji naijo enetii Paulo, amu mikiata ina sipata nikiasie ina fellowship. Kagira aikilikwanu ajo, amaa doi oltau lino kaa letii? Igira adamu kulie sirito? Aton oshiake agira aton tenkishui ai. Nadamu lalashera kumok naning enchipai sapuk. Tananang'are naning egolu oltau lai. Kake agira aikilikwan tenaa Kenya. Amaa toltau lino igira adamaki irkulikae esidai. Iyiolo pasa ajo ore inchu naa faida. Meterrepi enkarna Olaitoriani lai.